Pamiarsa, pamargin vaksinasi COVID-19 majeng krama sane mobot sayan katincampang antuk nyayubinipun saking pelalah COVID-19. Nanging vaksinasi majeng krama sane mobot kapialangin indik pawedaran informasi miwah edukasi. Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya maosang, vaksinasi COVID-19 pamekas majeng krama sane mobot sayan rajeg kalaksanayang ring Provinsi Bali. Krama mobot inucap patut kauruti becik saha nglaksanayang vaksinasi sajeroning megat panglalah COVID-19. Nanging paiketan dane maosang, kantun akeh krama mobot sane durung ngamargiang vaksinasi, santukan kapialang komunikasi informasi miwah panguruhan indik program vaksinasi majeng krama mobot. Nampenin kahanan inucap, paiketan dane setata maupaya ngicen panguruhan majeng krama mobot mangda ancang vaksinasi sayan nincap. Asapunika taler sampun kasiagayang vaksin Sinovac miwah Moderna majeng krama mobot. Kadis Kesehatan Provinsi Bali, Ketut Suarjaya ngwewehin, ring pamargin vaksinasi majeng krama mobot, kakantenang polih ayahan khusus inggih punika, vaksinasi sida kapolihang ring trimester kedua. Hamil setahun ada 67-an ribu dalam setahun ya. Tetapi yang boleh divaksin kan baru pada dia trimester kedua, artinya umur kehamilan 4 bulan ya, atau 13 minggu baru boleh dia divaksin. Kalau ibu hamil, ini juga agak masih banyak yang ya masih terkendala karena ya belum dapat KIE yang baik ya, komunikasi, informasi, edukasi bagi ibu hamil. Padahal vaksin untuk ibu hamil sudah cukup ya, tersedia, baik itu Sinovac, Sinopharm, maaf, Sinovac, Moderna ya, itu kita siapkan vaksinnya. Suarjaya taler maosang, wilangan krama mobot ring Provinsi Bali salami awarsa sawatara 67.000 diri. Riasa Bali TV.